Tukum SMETA toh kitoh in, SMETA dan le mol pa question tamtah hung jeh in, hiche question ho lheplhahna dingin chun, hiche SMETA kum toh kisai a muchetu ho, ahilouleh theigatu ho, halakha pa neokhat sei hitiuvin, hiche halakha dungjuiya hi iboina jouseu, eimite ithilto jouseu, iboina jouseu a kona ipampetna diu hintin, ahiding dol tah, hoitah a ingai uva, hoitah a ivetlhah ding uvin, mipi kahin temin. Veleu hen, SMETA hung kiti tengle SMETA chu Torah in thupeh apeh chu ipi ham tile, kum 6 sunga na natoh ding, kum 7 tengle agam leiset nakicholdohsah ding ati chu, hia chu Vaikra bung 25 chang 2 na ipi asei em tile, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבת הארץ שבת לה' ati chu, agam theng nahung lhun uva, keiman kateppehna gam chu nahung lhun tengule, aleiset pa chu nakicholdohsah diu ahi ati chu Torah in. שש שנים תזרע שדך, kum 6 sunga nalou na natoh ding, agompen seileu hen. ובשנת השביעית, kum 7 tengle שבת שבתון יהיה לה', שבת שבתון יהיה לארץ, aleiset na dinga Shabbat hiding, agam leiset pa nakicholdohsah ding ati chu. Hia chu kum 7 hung lhun teng ahile ihet diu chu, agam leiset kicholsah a, natoh ding le tohlou ding dan pa chu het ngai intin. Alhangpia eiho iboinau chu, anche itu ho ahilouleh malcha itu ho chu, ha kona safek iboina ho lheplhahna dinga hung kinei hintin. Veleu hen tun, masanga chu din halakha Tosefet Shvi'it kiti um a, hiche Tosefet Shvi'it pa chu ipi ham tile, ihetna diuvin neokhat gasei inge kati, najote halakha langa lut leu hen, hiche langa, anche muchetu langa. שנת השמיטה pa chu, SMETA kum chu itia kipan ham tile, ביום א' לחודש תשרי ati chu. Tishrei tarik 1 na kipan chu Rosh Hashanah nia kipan ahita chu. Itia kichai ham tile, כ"ט לחודש אלול ti chu, Elul lha a kichai ding ahi chu. Ti hi a chu, הלכה למשה מסיני dungjuiya chu ipi ham tia ahile ihet diu chu, Rosh Hashanah hung lhun ma ni 30 a ma hi muchi imacha agam leiset akicholdohsah uva, hiche chu Tosefet Shvi'it kiti chu. Tulai lhanga chu Beit Hamikdash um te hi a, hia chu Tosefet Shvi'it pa chu um talou chu jongle, thingphung itu ding teng ahile, dan le mol ijat ham khat um kit intin, hia chu thingphung tu ding ho chun, Tu B'Av masanga, Av tarik 15 masanga kitudoh diu ahi chu. Ipi bola ngai ham ti chu Tu B'Av ma. Hichu Tu B'Av ma natu a ahile Rosh Hashanah hung lhun ma ni 44 lhing pha ahi chu. Ni 44 hung lhun ahile thingte kum kisim dungjuiya chu 44 days pa chu kum khat a kila ahita chu. Khuti le Shemitah kum chu kum nina ahi a. Shemitah hung kichai chu kum thumna ahi ahi chu. Hijeh chun Orlah kum thing ho simna dinga chu boi talou ahi chu. Ahinla, Tu B'Av jou, tarik 16 jou in chun, Av tarik 16 jou lang in chun tu tahen lang hile, ipi ti ding tam tile, ni 44 lhin talou jeh a thingphung chu kum khat a kisim thei talou chu. Khutia ahile, Shemitah kum chu akum khatna hung hi ding, akum nina pa, Shemitah jou pa chu akum nina hung ding, khuti le Orlah dan pa chu ahin suhkhah ahi chu. Hia chu khan kha khan in, ipi ham, Shemitah kum in thingphung atu e, tia safek pa lahdohna dinga chu Tu B'Av masanga kitu, Tu B'Av chana kitudoh ding ahi chu. Tu B'Av jou a tu ahile, boi ahi ta chu. Hichu chu thingphung tu ding dan tun, halakha chi leu hen, halakha dungjuiya ipi imu uvam tile, halakha pa hi ihet diu chu, Kedusha Rishona um a, Kedusha Shniya um a, Kedusha Rishona ti teng ahile, ipu ipa teu Egypt gam a kona hung potdoh ho chun, agam theng ana lulut uva, agam ana lalut jouse chu thenna anei ahi chu. Hiche athenna pa chu itia kichai ham ti ahile, Babylon a asohchan uva chu kichai ahi ta chu. Hia chu Babylon a pat a ahung kinungle uva, kum 70 sohchang a um uva, ahung kinungle uva, agam theng ana lulut uva pat a chu, hichea alulut nau gam jouse chu thenna pa nei ahi chu. Hia chu kum 7 teng le hichea ana lulut nau gam ho jouse chu kum 7 na teng le kichol ngai chu. Hiche pa chu hichea sei ding ahi jongle, a Shemitah dan le mol pa achelhahna ding hettheina dinga Kedusha Rishona le Shniya chu ipi ham ti hettheina dinga kahin sei in tin agom lama. Hijeh a chu thingphung itu ding teng ahile, example, thingphung ana kitusa ho adamna thei ding ti example khat na, harpi ahilou ahile, athingphung pa hung kehoina dinga thil kibol ho jouse chu halakha dungjuiya Levirui Ilana kiti ahi chu. Athingphung pa hoina ding, damtheina ding ahi chu. Tabang chu phal talou ahi chu. Anina Lukhmei Ilana kiti um a ipi ham tile, athingphung ahinna kham meimei dinga, tui nachap ham ahinna meimei dinga nabol pa chu Lukhmei Ilana kiti ahi chu. Tua seinai injo lang le hilchen tiuvin. Ahinla, ihet ding u chu, hiche chung vuma chu Otsar Beit Din kiti um a. Ipi ham Otsar Beit Din ti teng ahile, Otsar Beit Din kiti chu Masang laiya hon lei ana nei ho chun kum 7 ahung lhin teng le aleiset u chu tukhang jong hi a healthcare chu apu neilou a koidoh chu. Apu neilou a thil hung kikoidoh, hung kitahdoh teng le notice board hung kitah le gamsunga mi vaicha mi genthei ho galut uva, atheiga chu akilo uve chu, akilo uva, amahon jong aneh diu tina ahi chu. Ahinla, ipi ti tam tile, dan palkeh mihing ijat ham khat ahung um tah jeh a chu, Khakhamim hon ochar beit din pan phudoh uve chu ipi ham, tia ahile chu hilchen leu hen. Isei ma bang uva chu kum 7 hung lhin teng ahile, aleiset pa, ahon leipa chu, healthcare a koi teng uleh, mipi hung uva, mipin akilo uve chu. Akilo ho chun ipi bol uvem tile, atheiga akilo chu, free akilo uve chu. Hichu mipi a di mi genthei, chaga genthei ho a di hi ahi chu. Agam leiset chu apu neilou a koidoh di ahi chu. Chu akilo teng uva ahile, akilo tamtah akilo jui uva, athil kilodoh ho chu ajuh jui jui uve chu. Sumkolveina mu ahung umdoh phat na chu, Khakhamim hon ipi bol uvem tile, ahon lei neipa chu aleiset chu alahdoh peh uva, chua kona chu atheiga jouse chu alah uva, hiche theiga chu amahon beit din in akoi uva, hiche beit din in akoidoh theiga ho chu mipi ho gamsunga mi vaicha mi genthei ho chu ahop peh uve chu, ochar beit din kiti chu. Abana ihet ding chu sapikhin kiti um a, hiche hi adeh sena eimi nupi ho, anchetu hon, chidan pa hi heimil lou dinga poimo a kan sei in tin, chi sapikhin pa na melchih ding u chu. Sapikhin kiti chu kum 6 sunga muchi kitu a, amuchi a kona amu ana kitang lha, ama achama hung kehdoh pa chu sapikhin kiti ahi chu. Mi tu lou a achama aphunga kona amu kitang lha, ama achama hung kehdoh chu sapikhin kiti ahi chu. Tun vetsahnan kum 6 na in ankam ham, ahilouleh ipi ham khat atui ti taute. Hiche atupa chu amuchi chu kitang lha a, ama le ama ana kehdoh ta chu. Hiche akehdoh pa chu nehphal ham, nehphal lou ham ti chu Torah dungjuia nehphal hi ahi chu. Ahinla Khakhamim hon uva Khakhamim hon neh lou di ati chu. Ipi bola Khakhamim hon hichana chu Torah neh di ti jou nang Khakhamim hon neh lou di ti ham tile, dan palkeh mihing tamtah um jeh a chu adan palkeh pau a kona pam peidoh pa, huhdohna dinga chu sapikhin dan pa chu ana sem uve chu. Tun veleu hen. Ipi ti tam tia ahile, tua chu masang lai chu sapikhin neh thei hi, phal ahi ti jeh a chu, achama hung kehdoh pa chu neh phal ahi ti jeh a chu, hon lei lentah nei hon ipi bol uvem tile, chea aguhcha muchi gatu uva, amuchi hung kehdoh ho chu, ipi ti uvem tia ahile, Shemitah kum teng le, kum 6 na keh hin achama hung keh ahi ti uva, chu ajuh jui uve chu. Hiche ajuh tah jeh a chu Khakhamim hon akhau ahi chu, khuti lou ahile, kum 7 na teng le lou lhou tamtah hung umdoh di hi ahi ta chu. Hiche a chu sumkolveina nei phat a Khakhamim hon akhau ahi chu, a chu Isur sapikhin pa hung pot ahi chu. Hiche hi ihet ding uva poimo chu abana a pa in sei teng uleh in het thei diu hin tin. Hiche tun veleu hen theiga ahilouleh yerakot ho hi khanlhah di hin tin, eiho dinga poimo chacha bou kan sei di hin tin. Example khat na, thingphung tu khat chun thingphung atu ahile, athingphung tu pa chu itih teng le kum 6 a kisim a, itih teng le Shemitah kum a kisim ham ti hetna dinga chu, nekuda point het ding chu, kum 6 na teng le na thingphung tu ham khat chu aga, ana ga man a, ana lit man a, amu aga neo khat ahung kehdoh man ahile chu khanata kiti ahi chu. Hitobang thingphung chu kum 7 nan ahop lou, Shemitah kum in ho a kum 6 na kisim a, kum 7 na teng le, a kum 6 na neocha in lang ne, amu, aga neocha hung dondoh hen lang hijongle, a kum 6 na kisim a chu kum 7 teng le, na neh thei, boina umlou ahi chu. Hiche chu hefker jong koi ngailou, apu neilou a koidoh ngailou, chun jole hefker pa chu ipi ham ti isei diu hin tin. Anina, chutia isei u chu thingphung hoa hin tin. Anche lang hi teng ahile, example khat na, khasa ahilou ahile, ankam ihon itu ho, eimi nupi hon atam thei pen a tu ho chu, ankam tobang hin tin. Hitobang ankam ho chu iti kisim am ti chu. Kum 6 ahi sunga Rosh Hashanah, Shemitah kum Rosh Hashanah hung lhun ma a, ana kisih man anche ho chu, ankam kiu hilou, ipi anche hijongle, kum 6 ma, Rosh Hashanah hung lhun ma, Shemitah hung lhun ma, nana sih man ho chu, kum 7 hung lhun teng jongle, na simo ho chu na neh thei, aboina umlou. Hichu ipi ti tam tile, ibola boina umlou ham ti ahile, Isur sapikhin pan ahop tha poi ti chu. Hiche ba hi, Khakhamim ho kinelna um a, Rambam dungjuia, neh phal lou ahi chu, ipi jeh ham tile, Isur sapikhin in ahop min phal lou hi ti chu. Ahinla, atamjo chun Rov HaRishonim kichepi ahi a chu, Rishonim atamjo in, sapikhin dan in ahop poi, ipi jeh ham ti ahile, Rosh Hashanah ma kisih man ahi ta ahi a chu, kum gupna tabang a che hitan, akum sagina nasemo ho chu sapi khin dan in hop pon, naneh thei hi ti chu ahinla joh phal lou ahi chu, joh phal lou chu het ngai chu. Hichu anche lang hin tin, ajo teng le anina ihet ding u chu, anchepa chu natu a, ana an sepdoh man ta. Ahinla nasi man nailou. Ipi jeh ham tile pilhing nailou. Itih teng le si phat hung lhing a, neh phat hung lhing ham tile, kum sagina Shemitah kum teng le neh phat hung lhing. Ahinla, ana ho, ajung le ana chu, iti an sepdoh ham tile, akum gupna an sepdoh ta. Akum sagina teng le, hung pilhing a nasi ta. Chuho chu, sapi khin dan in ahop ma, ahop lou ham ti chu, chu dungjui a chu kinelna um kit a, Rambam dungjui a sapi khin dan in ahop ma neh phal lou hi ahi chu ahinla. Rov a Rishonim dungjui a Rishonim atamjon, sapi khin dan in ahop poi, ipi jeh ham ti ahile, Rosh Hashanah masanga ana kehdoh a dondoh ahitai ti chu. Hijeh a chu alhangpi a muchitu hon, Shemitah lut ta hen lang hung le muchitu hon, Rosh Hashanah hung lhun ma ni thum ma tu tete uve chu. Ipi jeh ham tile isur sapi khin dan in ahop louna ding ahi chu. Hijeh a chu namuchitu chu ankam hihen lang ipi hijongle, natupa chu akum gupna Rosh Hashanah, tukum Rosh Hashanah hung lut ma chu, ana keh man ahile, ana dondoh man ahile, isur sapi khin in ahop lou, kum sagina teng le nasi a naneh jong, neh phal hin tin, joh vang phal lou, chu het ding. Chujou teng le het be ding chu ipi ham tile, kum sagi thenna pan ahop thei ta a chu, Kedusha Shvi'it pan ahi a chu, hichepa chu, naneh mo ho chu namoh pei lou ding, sakit nylon ham khat na koi a, jan a nei tah a nakoi doh ding chu, neh mo ho moh pei pei talou ding chu, hitobang anche ho chu. Hia chu Yalkut Yosef in Dinei Shvi'it na Chaf Gimel, Halakha Dal, Yud Gimel na sei ipi ham tile, Yerakot shetzamchu beshana hashishit ti chu akum gupna a hung kehdoh ta ti chu anche. Venichnas leshana hashvi'it, akum sagina hung lut ta. Ipi ti tam, dehainu shetzamchu shi'ur shechayavim bema'aser ti chu ma'aser hi ding jat pa neokhat hung kehdoh ta ti chu. Yesh omrim she'asurim mishum sapi khin, khat dungjui a phal lou ahitai ti chu koi ham tile Rambam hi ahi chu. Ajole Or LeTzion dungjui jong hi ahi chu, Rav Abba Ben Zion dungjui a phal lou ahi chu. Ahinla, khat khat in, ajung an kehdoh a, ajung an so, ajung ahung kehdoh a, ana hung kehdoh man ahile, sapi khin dan pan ahop pon akum sagina teng le neh thei in ahinla Kedusha Shvi'it anei jeh a chu jan a nei tah a neh ding ti chu, hia chu isei ma bang uva chu amoh ho jong moh pei pei lou ding, tobang anche ho chu jan a nei tah a sakit nylon a koi a, hichu thenna nei jeh a chu sakit nylon a ahilou le pak atum let khat ama a ding koi a, chu chu koi doh ding hi ahi chu. Aban pa che lou hen, Shichim Rav Shanatayim. Shichim Rav Shanatayim ti chu Hadama hi, chungga hilou, Hadama hi ahinla, kum ni aga pe thei ho. Example itobang ham ti ahile, mot ahilou ahile, thingchang mai ti ho tobang. Hiche ho tobang ho chu kum khat bou aga pe lou, kum ni kum thum aga ga thei chu. Ahile tukum kum gupna chun aga kalou chai tai. Akum sagina teng le aga an hung keh ta hen lang, aga hin sepdoh ta hen lang le, hiche ho chu kaneh thei ding ham ti chu. Chachamim ho dungjui a chu sapi khin dan in ahop tha tapoi ti chu. Sapi khin dan in ahop tha talou a chu naneh thei hi chu hichepa chu. Ahinla najoh lou ding hi ahi chu. Chu het jing jing ngai chu, joh phal lou ahi chu. Hiche tobang dan in ahop tha chu itobang ham tile, eiho eimiten idu pen u le ihatu pen u chu malcha pom hi ahi chu. Hiche malcha pom jong hi kum ni lang keh ahi jeh a chu adin pa dan pa hi thingchang mai toh kibang ahi chu. Chachamim hon sei dungjui a. Hia chu hoilai kimu ham ti ahile, Yalkut Yosef, Dinei Shvi'it pa Perek, chapter 23na, Halakha 7na, 7 na kijih ahi chu. Ipi jih nam ti ahile, theiga, example a, papaya ho tobang, taise thingchang mai ho tobang, ahilou le nana kiti ho tobang chu, kum khat keu keh, kum khat keu aga sep hipon, ana sep hipon, kum ni kum thum lang asep thei hi ti chu aga pa, chu ho tobang ho chu, akum sagina le aga hung ga pa chu, ipi ti ding ham, kaneh thei ham, kaneh thei ham ti chu. Neh phal hin sapi khin dan in ahop poi ti chu, ahinla joh phal lou ding hi ti chu, joh phal lou hinla Kedusha Shvi'it pa, kum sagi thenna pa nei jeh a chu enjoy sei ma bang uva chu, ahoh hen lang ipi hijongle, jan a nei tah a, sakit na koi a ahilou le pak atum a koi peh a, thengtho tah a koi ding hi ahi chu. Hia chu, eihon itu ho malcha ho jong chu akum khatna teng le tukum a chu aga kilou chai jong tamtah um tan tin. Ahinla, ahung litdoh a, aga kilou mo ana um kum sagina an hop tha hong chu tu example khatna Rosh Hashanah masanga aga kilou man ta ahinla. Rosh Hashanah jou vang aga um nalai a chun nalo thei u, naneh thei u ahinla, joh phal lou hi ahi chu. Joh phal lou. Chujou teng le akum sagi na ma aga hung kisep doh pa jong chu Isur Shapachin dan in ahop lou a chu naneh thei, phal hi ahi chu, neh phal hi ahinla joh lou ding ahi chu. In jou teng le in sei tuh diu hin tin hichepa chu. Itobang dinmun a hefker a koi a, itobang dinmun tin hefker a koi lou ding ham ti chu sei diu hin tin, tu phat na in jou diu le sei leu hen. Aja banpa vele hon Yalkut Yosef in ja sei ma Perek Chaf Gimel chapter 23 na Halakha Yud Dalet 12 na ipi sei em tile, Yerakot shetsumchu vehitchilu ligdol beshana shishit, kum gupna anche hung keh a, kum gupna kehdoh ta. Venigmeru venilketu beshana hashvi'it, akum sagina anche pa kasi a kalo ta chu. Einam asurim mishum shapachin, shapachin dan in ahop pon. Hia chu neh phal hi thei chu. Ahi, a anche pa chu akum sagi nan si in lang hi jong le chu neh phal hi thei chu aboina um pai chu kum sagi ma akum gupna kehdoh ahi ta hia chu ana sepdoh a, ana kehdoh ahi ta hia chu neh phal hi thei chu Isur Shapachin dan in ahop lou ahi chu. Ahinla Kedushat Shvi'it pa in ja sei bang a kum sagi thenna pa chu anei ahi chu. Ipi jeh ham tile akum sagi na nasi a nalo a naneh ahi jeh a chu kum sagi thenna pa nei jeh a chu thengtah in ja sei bang uva okhel shakit ham khat na koi a thengtah koidoh ding ahi chu amo ho jouse. Ahi chu ipi jeh ham tile Yerakot lang anche lang hi teng le nasi a kingam ahi chu, nasi phat na kive ahi chu. Ahinla Rambam dungjuiya in jou langa sei bang uva, kum sagi na kisih taphot chu Isur Shapachin dan in ahop ahi tan, neh phal lou, tui jong nachap talou ding ati ahi chu. Iti hi a chu Rambam dungjuiya che ho chun bracha amu diu ati ahi chu. Strict tah a che a, khoi talou a ne talou ho chun, kum sagi a kisih ho chu, ne talou ho chu, bracha amu diu ati chu ahinla. Atamjon, ihet ding chu, Rov HaRishonim, Rishonim atamjo dungjuiya che hi jeh uva chu, kum gupna hung kehdoh taphot chu ana sepdoh a, neocha hi jong le ana sepdoh a, neh phat hi jong le, akum sagi a neh phat hung lhing, ahinla kum gupna ana sepdoh ho chu, kum sagi na teng le Shapachin dan in ahop pon neh phal hi thei chu. Hia chu Halakha le Maaseh a eiho atamjon, Rov HaRishonim dungjuiya kiche a, neh phal hi ahi chu. Ajo teng le Hashkaat Bishvi'it ti chu, Hashkaat Bishvi'it ti chu tui chap ding dan pa. Iti tui chap ding ham ti ahi chu. Tui chap ding dan chu, Halakha in sei chu ipi ham tile, Hashkaat Asura Bishvi'it, kum sagi teng le tui chap pa phal talou ahi chu. Hijeng jong le, Hitiru Chachamim lehashkot sadeh she'eina mistapeket bimei hageshamim, gotui a hing jou lou ding ho chu tui chap phal hi thei chu Chachamim hon. Akhuti lou ahile leiset in aga sep dungjuiya chu ana sepdoh ahile, amuchi pa chu thi ding ahi thei chu, hia chu amuchi thi louna ding, athingphung hilou le amuchi thi louna dinga chu, tui pa chu chap thei thei chu. Hia chu Chachamim hon tui chap ding ati pau chu, ahinna kham a chap ding, injo langa abul langa sei u, le ukhmei ilan e, ahinna mei bei dinga tui chap ding hi. Example khat na nidanga tui ni ni achap ahile, nikhat ham bep, nikhat na ni vei achap ahile, Shemitah kum teng le khat vei ham achap ding. Atam chap lou ding, ahinna kham mei mei a tui apeh ding tina ahi chu. Ahinla veyesh omrim shetzarich letsamtsem et tadirot hashkaa velehagdil et hapri hazman bein hashkaa lehashkaa ti chu tui peh le peh kikah pa chu letsamtsem chu alhom thei pen a peh ding, ahinna kham a peh ding ti chu. Veyesh omrim shehoil vehutar lehashkot ein tzarich letsamtsem behashkaa ti chu. Ahinla khan khat khan in ipi sei, tui chap ding chu phal ahi ta, hia chu lhomcha ahinna kham a kachap angai tapoi chu, phal ahi ta ahile hoitah a kapeh thei tai ti chu. Hia chu Halakha le Maaseh a chu ipi ham tile, tui pa chu ahinna kham hilou hela, nidanga ichap banga hoitah a chap thei chu. Aboina um talou ahi chu. Ahi chu phal ahi ta, hia chu hoitah a chap thei ahi ti chu. Ahinla phalbi hung lhun a hilou le, gotui hung juh teng ahile chap lou ding hi ahi chu. Gotui umlou teng ahile, nidanga nachap banga nachap thei ta chu. Ipi jeh ham tile injo a sei bang uva, atui peh ding pa chu phal ahi ta, hia chu lhomcha cha peh ahinna kham a peh ngai tapoi, hoitah a peh thei tai ti chu. Hia chu Halakha le Maaseh a tui hoitah a peh thei ahi chu. Tua isei jouse tui hoitah a peh thei ti ho chu itobang ham ti ahile, Rosh Hashanah ma a, ana hung kehdoh anche. Ahilou le, malcha ho bang chu, Rosh Hashanah ma a ajung ana kho, ana pilhingsa ho chu, tui hoitah a chap thei chu, Rosh Hashanah jou teng le, aboina umlou ahi chu, letsamtsem bol ngai talou, lhomcha cha peh ngai lou ahi chu. hoitah a peh thei ta chu ahinla, lhomcha cha peh uva hijongle, post kim um ahi chu ta sei chu ahinla, halakha le masai sei bang uva chu phal ahi ta, tui chap ding phal ahi ta, chu hoitah chap thei tai te chu, aboina umpoi te chu. Tun veleu hen, healthcare pa, injo langa healthcare pa sei diu a, tun healthcare pa neokhat veleu hen. ירקות שצמחו בשישית ונכנסו לשביעית. Kum gupna a ana an sepdoh ta, hung kehdoh ta, kum sagi hung lut ta. ובהם נלקטים ti chu a kum sagina a, a an chepa kasi ahilouleh, an kampa chu kasi a, neh dinga si phat hung hi. Ahinla kum gup ma chu kehdoh tina ahita chu, ana an sepdoh ahivanga neh phat hi nailou. Hichu iti a neh phat hung hi ham tile kum sagina tengle neh phat hung hi. Hitobang an che ho chu ipi kalo ding ham ti chu. Healthcare a koi angai e ti chu. Healthcare ti chu apu neilou a nakoi ding e ti chu. Injo tengle apu neilou ti mana chu mi jousen agalo ding hilou ahi chu. Thil adan pa vetlhah ngai intin. Ahi chu ipi jeh ham tile an chepa chu nasi a pat na kingam hi ti chu. Hia chu, nasi chu iti ana si ham tile, kum gupna kehdoh uva, tah vanga ana an sep tah vanga chu, kum sagi ana si ahi ta, hia chu, kedushat shvi'it pa nei a, healthcare a nakoidoh ding ahi chu. Rambam dungjuia che ho tobang ho jong chu neh phal lou ahi chu. Ipi jeh ham tia ahile, akum sagina ana si ahi ta, hia chu injo a isei ma bang uva, isur sapikhin le homa neh phal talou hi ti chu ahinla eihon, Rov HaRishonim dungjuia che hi jeh uva chu neh phal hi ahi chu. Aboina umlou chu Yalkut Yosef, Chaf Alef na Halakha Dalet na kijih ahi chu hichepa chu. Veleu hen aban pa. Thingphung, komla ham, apple ham khat, phung khat ham bep kanei ati taute. Phung khat ham bep kanei ta, hiche tobang komla ho chu ipi kalo ding tam ti chu. Phung khat bou um ahi ta chu ipi kalo ding ham tia ahile, hiche hin komla le ikhat kiu hilou, an che ho jong an hop tha ding chu tua isei diu hitin healthcare a um ho iti lo ding ham ti pa chu, iti bol ding ham ti pa chu. Mihem khat chun hon anei ta chu, example khat na, villa ham khat na chenga hon a muchi tu ta chu. Amuchi tu pa chu ipi ti tam tia ahile, phung khat ham phung ni ham anei ta chu, muchi katin theiphung, komla ham apple ham, phung khat ham phung ni ham atu ta chu. Hiche ho chu ipi ham tile, mipi jouse ahop ma hile, kipha jou lou ding ahinla, ama le a insung mite neh kham bep ahi ahile, healthcare a, ama le a insung mite neh kham bep hijongle, healthcare a apu neilou a koidoh ding ati chu. Hia chu, atheiga chu apu neilou a koi healthcare a koi vanga chu, alo tenga hile, achun tuma a insung mite ahoppi thei ati chu. Ipi jeh ham tia ahile, athingphung tu pa jong chu, athingphung ga pa chu ama jong, anepha thei dinga chu Torah in phalna pe ahi ta ahi a chu. Mipi jouse dingin aman healthcare in koidoh tengle, aman jong chanvo nei chu hichea chu. Tia chu Torah a pasuk khat um a ipi sei ham tia ahile, pasuk in ti, pasuk in sei chu, ipi sei ham tile, itia sei chu. ואכלו אביוני עמך ati chu. Nagamsung uva mi genthei hon aneh ding ati chu. Ipi seina hichu, משמע שגם אחרים אוכלים ti chu. Midang in jong aneh thei ngai ati chu. Achu phung khat meimei komla ham apple ham nanei jong chu midang in jong aneh ngai chu. Neh phal hite midang a dinga jong naphalpi ngai ati chu. Ahile mun dang kit khat na kimu chu ipi ham tile pasuk dang khat, verse dang khat na. Hitia jih kit ahi chu. והיתה שבת הארץ לכם לאכול, לך ולעבדך ולאמתך ati chu. A leiset chu Shabbat kicholdo ding ahin, nang nahin, na insung mite, nasohte hin, na insung mite dinga naneh diu ahi ati chu. Chu hi ahile ama le a insung mite masa kit na, midang ho ahop tha kit talou ahi chu. Khazal hunga Khakhamim hon iti dan a pasuk teni chu kitat tu ham ti chu. Mun khat na chu mi genthei ho dinga nakoidoh ding kiti a, mun khat na nang le na insung mite le nasohte, na insung mite ding kiti kit ham ti chu. Hichea kona kihedoh chu ipi ham tile Khazal in sei chu. Na theiphung tu chu mi jouse hop theilou ahi a, nang le na insung mite neh kham bep ahi ahile, nang le na insung mite dinga nachun tup ma nahopdoh ding ati chu. Ahi chu ipi ham tile nangma hinkho, nangma inchen chu thupi masa, thupi pen ahi ati chu. Hia chu mi a nagel masanga nanga nagel phot ding ati chu. Hia chu mi hopdoh joulou ding kham theiphung nei ho chun aga chu alo teng uva ahile mi jouse dinga healthcare in koidoh henlang hijongle mi jouse dinga ahon lhah ngailou chu, a insung mite, ama le akinaipi ho ahoppi le kichai ta chu. Ahinla, hon lei lentah a bol a, farm lei lentah abol ahile chun chu, chua chu mi vaicha, mi genthei jouse dinga ahon lhah ngai chu ahinla. Ama a in a, a villa, ahon sunga, phung khat, phung ni, phung thum ham keh bep ho chu mi jouse dinga jong ahop tha thei, apeh ahang le khoh lou hinla, aphapen chu ama le a insung te dinga, achuntup ma, a insung mi se ama toh akinaipi ho apeh chu ahoipen ahi chu chu. Hia chu pasuk khat na, mi genthei ho ading ti, ti chu itobang dinmun ham tile, athei chu atam behseh na ahile, mi jouse dinga nahop tha ding ti chu ahinla, athei chu alhom behseh na, hop kham ahilou ahile, nang le na insung mite dinga nakoidoh ding ati na ahi chu. Chu chu. Conclusion pa sei le hon, achainan, akhumkhana. Chungga hi tenga hile, chungga pa chu itih teng le, kum gup ma kasim am tia hile, Rosh Hashanah, Shemitah kum Rosh Hashanah hung lhun ma, aga neo khat ahung kedoh man ahile, chu kum gup na kisim a, kum sagi teng le, kalo a, kaneh thei, boina umlou ahi chu. Hefker jong bol ngailou, apu neilou a koidoh ngailou, koimachan hitobang theiga ho chu, mi hon leiya chia Shemitah ahitai ta, aga kilo theilou diu, phal lou hi ahi chu. Ahi chu hefker hilou ahi chu. Noiga lampang hi ahile, aga pe thei ho example a injo le ngaiseu malcha hilou le, thingchang mai ho tobang, mot ho tobang ho chu, ipi lo ding ham ti chu. Leiset toh direct a contact ahi ahile, ti chu. Ipi ham leiset toh direct a contact ti pa chu, ihet ding u chu. Tol leiset na atu, bartin a tu lou, eiho het thei dinga, bartin ham khat na tu lou a, leiset na direct a tu ahi ahile, hitobang ho, leiset na direct a tu ajou le, achung khu umlou, chu ho chu hefker a akoidoh ding ahi chu. Hia chu, athil thu example khat na chutoh chun kisai dinga, eiho het thei dinga chu example khat in vele hon ipi ipi thei ding ham, anphui. Anphui bang chu atu ta chu, ningkum langa aga lo ta chu, tukum a athum dan chu, ana um man ta chu, thum dan chu. Ahinla direct a bartin a tu lou hela, direct a leiset na tu hi ahile, chutobang chu hefker a koidoh ding ahi chu. Ahi chu ipi jeh ham tile direct a leiset toh kisetu ahi ta chu hefker ngai chu. Apu neilou a koidoh ding ahinla enjoy sei bang uva chu phung khat ham phung ni ham anphui chu phung khat phung ni ham atu chu hefker in koidoh henlang hijongle ama le a insung mite dinga ahop chu amasapen a phapen ahi chu. Ahinla anphui chu phung 20 ham 30 a thum na tamtah atu a ahile chun chu ahon le ahondoh ding, mi jouse dinga free tah a koidoh ding ahi chu. Ahinla ama le a insung mite neh kham ding bep ana lo thei ho chu hile ama le a insung mi dinga akilo a kikoidoh chu pha ahi chu. Chu chu. Anina bucket a kitu, example khat na, bartin ham khat, bucket ham khat na kitu. Ajo teng le achung khu kikoi ho chu, achung khu nisa toh direct contact hilou a, achung khu kisempi a. Tulai jong bucket na kitu a bucket atovang hilou, atovang kha jong le, anoiya plastic asa ham khat, direct a leiset tui chap teng le direct a leiset toh kisuto lou dinga anoiya plastic polythene ham adah mai lou le, tile ham khat adah ma hile, hitabang atu ho chu, anphui hen lang, anche hen lang, ipi hijongle, hefker abol ngai lou chu. Dainu, ihet thei ding uvin, iti sei diu ham tia hile. Example khat na, bucket khat na, malcha katu ta chu, ahilou le, anphui ham khat katu ta chu. Hiche katu pa chu, a bucket noiya chu, tile ham khat kadap, ahilou le, plastic asa khat kadah ma hile. Chu chung chuna chu achung khu kasem a kahile, hiche chun hefker bol ngai lou ahi chu. Neh thei, aboina um lou ahi chu. Hefker bol ngai lou ahi chu. Ajo teng le eimi atamjo in, vetsahna insong chunga cheng um a, window panga malcha pum khat, pum ni, pum thum kitu um ahi chu. Ahilou ahile, ipi ham, changnam ham, ahilou ahile, nana ham, maru marang ijat ham khat, pathikhom ho kitu, window pama tu um ahi chu. Chu direct a leiset toh kisuto talou a khat na. Achung khu um ahi ta a chu. Hitabang ho chu hefker koi ngai lou, hefker a koidoh lou ding, eiman kineh thei, aboina um lou, dinei Shemitah pa Shvi'it pan ahup tha lou ahi chu. Achu aboina um lou ahi chu. Itabang ham tia le, tun veleu hen anche khasa ho tabang, tua isei u chu malcha ho a, tun veleu hen khasa ho tabang, anche ho chu hi ahile. Rosh Hashanah masanga kisih man ho chu hefker ngai lou ahi chu. Nasih man ho si chu nakijoh thei khoh lou ahi chu, ahinla nasimo aum ho chu. Nasimo ho, Rosh Hashanah jou a nasimo ho, amo ho, Rosh Hashanah jou a nasi ho chu hefker ngai chu. Ahinla ihet ding u chu, nangma le na insung mite neh kham bep ding bep a natu ahi ahile chun, hefker a koidoh tan lang hijongle chun na insung mite toh nang nakihop chu ahoi pen ahi chu. Mi jouse ding ngailou ahi chu. Ahinla na enkam tu chu hon lei lentah ahi a, lentah ahi a, nang le na insung mite neh vum val a, aval jal a natu kha ahile chun chu nahon lhah ding, mipi dinga nakoidoh ngai chu. Mipi ding jong, nanga ding jong. Athumna, Rosh Hashanah masanga ana kehdoh ta, ana litdoh ta ti taute. Ajung ana khoa, ana litdoh ta, ahinla, si phat hi nailou. Rosh Hashanah jou a bou, si phat hung hi. Chuho jong chu, hefker a koidoh ding, injo langa isei bang uva, isur sapikhin in ahop thalou, neh thei hin tin, hefker a, ahinla, neh thei hijongle, hefker a nakoidoh ding. Sapikhin dan in ahop thalou, naneh thei vanga, hefker a nakoidoh. Hefker in koidoh jongle chun, abana, avela kasei chu ipi ham. Lhomcha natu a, themcha khat bou hia, nang le na insung mite neh kham bep ding bep natu ahi ahile chun chu, hefker a nakoidoh jeng vanga chu nang le na insung mite dinga nakihop tuh masat ding kichai ahi chu. Ahinla na enkam tu chu hon lei lentah ahi a, tamtah a nang le na insung mite neh kalval ahi ding ahile chun chu mipi dinga ang nahon lhah ngai chu. Tua isei ho jouse chu ipi ham tile, injo a orange phung hen lang, apple phung hen lang, malcha hen lang, ipi hijongle atupa chu. Ama le a insung mite neh kham ding ahi ahile, injo a pasuk a isei bang uva mun khat na, na gamsunga mi genthei ho dinga nakoidoh ding ti ahi chu. Chuti dungjuia chu ivet ding le, mi jouse a dinga nahondoh ngai chu. Naphal ngai chu. Mun khat na kimu chu nang le na insung mite le na sohte le na lhachate ho dinga nakoidoh ding ti a chu, na insung mi nakinaipi ding hi kit hi ahi chu. Hia chu avela isei u chu ipi ham tile, na thiltupa chu tamtah natu a ahile, nangma neh kham lou. Nangma neh valjal le na insung mite neh valjal hi ahile chun chu mipi dinga ang nakoidoh ding tina ahi chu ahinla. Neh kham bep lou hia nangma le na insung mite neh kham bep hi ahile nang le na insung mite dinga nakikoidoh ding ahi chu ahinla. Hefker iti pau chu avela nahet ding u chu itobang ham ti ahile. Bucket na natu a, anoiya tile nadap ham, plastic ham, tui toh direct contact lou ahi a, achung khu nabol a nahile. Hiche ho chu hefker ngailou koimachan agalo theilou ding apunei hi ahi chu. Phal lou hi ahi chu, a in neite a ding bou hi ahi chu. Ahinla, amalcha tu ho chu bucket na tu lou a, direct a leiset na tu a, chung khu abol lou hi ahile chun chu, hefker a koidoh ding hi ahi chu. Hefker in koidoh hen lang hijongle avela isei u chu ipi ham. Ama le a insung mite neh kham bep ahile. Hefker in koidoh hen lang hijongle, ama le a insung mite dinga kikoidoh, a insung mite toh aneh chu pha. Ahinla amalcha tu chu hon lei lentah abol hi a, direct leiset toh contact ahi a, chung khu lou a ta chu um hi ahile. Hefker a koidoh chu mipi jouse dinga ahop tha ding, ama le insung mite jong kilah tha ding ahi chu. Tua isei u chu avelin repeat leu hen. Ithiltupa dungjuia chu eiman cheshbon nei a calculation bol ding ahi chu. Lhomcha bou hi a, ei insung mi le, eima le insung itu ibe ham khat toh neh kham bep ding ahi ahile chun, eima le insung mite dinga kikoidoh ding. Ahinla tamtah ahi ahile chun chu, mipi a dinga ahung hop tha ngai chu. Tun, aban ve leu hen. Example khat na, eimi hon, Chaphon langa nupi hon, abol khat chu ipi ham ti ahile. Anche lah uva, a anche ho chu, muchi lah uva, amuchi ho chu, pangal ho ape ui chu. Pangal ho tusah uva, pangal ho ahin pu uva, example khat na Malot kahepoi, Akko kahepoi, Migdal kahepoi, hoilai kahepoi, chila vela, a anche tu ho, inlang ankam ho, atu ho bang chu, ahung joh ui chu. Ahung joh a eimi hon kichoh son ui chu. Hitabang thil ho chu choh phal ham, choh phal lou ham ti ahi chu. Ihet ding u chu ipi ham ti ahile. Halakha le Maseh chu itobang dinmun chu phal lou ham ti ahi chu. Akarka a leiset chu Juda te ahile, Juda te leiset na kitu anche taphot chu choh lou ding, neh lou ding hi ahi chu. Ahile langkhat langa hitabang neh phal hina dinga chu heter mekhira um a. Agam leiset chu goi ho koma ajoh doh a, Rav te hon ajoh uva, chuchu hichea kitu ho chu neh thei ahi chu. Hichu heter mekhira kiti chu agom lama sei dinga. Ahinla a strict ho chun ahina thei chana heter mekhira ngailou hela, ahina thei chana suk a, Shufersal lah vela chu hashgacha umna muna akichoh chu ahoi pen hi ahi chu. Ahinla pangal hon tua i question chu pangal hon atupa chu ineh thei da, ineh thei lou ding ham ti chu. Ahinla vadaut a 100% a chu pangal pa chun ahon leiya tu hi ti ihetna ahile chun neh phal ahi chu halakha le Maseh a. Asetna umlou ahi chu. Ahinla langkhat langa baya chidadit aboina khat um kit ahi chu. Apangal pa chun Juda te hon leiya agatu ham, Ahilou ahile, ajeh chu sakhu gut lou mi tam hin tin. A leiset kicholsah lou a pangal ho tohsah jeng um kha thei chu. Hilai mun lah a chu tu kha ahile na neh pa chu asur phal lou hi ahi chu. Hiche ho tabang a pampetna dinga chu pangal hen lang koi hijongle, Rabbanut ho a kona, Rav te ho a kona phalna um nam ti lekha anei lou ahile choh lou a pha hi ahi chu. Halakha le maseh chu pangal pa chun ahon lei a tu chu neh phal hi ahi chu. Ahi chu Juda te gam hilou, ama gam hi ahi chu, ama hon a kitu hi ahi chu. Hijeng jongle, Rav te ho hetpihna umlou, melchihna umlou a chu choh lou ding hi ahi chu. Chu atam khatna anina pa chu ipi ham tile, Rav Ovadia Yosef in asei chu ipi ham ti ahile, hiche ho tabang pangal ho a kona thil nachoh, yevul pangal ho a kona thil anche ipi ham nachoh pa ho chu, asum ho chu achaina tengle, mi phalou ho khut a, thingno mi ho khut a lutna achaina le, meichang meilou chohna anei uva, eiho chunga boina semna anei uva ahijeh a chu, ahina thei chana Shmita toh kisai lou hilang amaho koma thil choh lou chu aphapen hi ti ahi chu. Hia chu hiche hi melchih jing jeng ngai chu. Hichu ipi jeh ham tile indirectly a galgu bol le mi phalou ho chu support nabol tabang hi ahi chu. Ti hia chu hina thei chana pangal ho a kona thil choh pa hi kidalkhina pha hi ahi chu. Ahi chu ilah uva cheng pangal ichen khompi ho koimacha a tzadik e ti ding umlou, mi pha ahi ti, mi kitah ahi ti ding umlou ahi chu. Tia chu Rav pan, Rav Ovadia Yosef in asei chu ipi ham ti ahile, ahina thei chana Shmita kum tengle pangal hon ajoh pa chu choh lou a pha hi ti ahi chu. Ahinla, heter mechira um a, Chachamim ho a kona, Rav te ho a kona phalna um a, alekha neiu le chun chu achoh pa chu asetna umlou ahi chu. Chu melchih ding ngai chu. Ajo tengle achainan seileu hen, Truma le Masrot dungjui, Masrot iti pi ding ham ti ahi chu. Hefker a kikoi ho chu Truma le Masrot sekhen ngailou ahi chu. Itobang ham, injo isei bang uva, malcha bucket na kitu lou, leiset na direct a kitu, aga hung kehdoh, achung khu kibol lou ho chu Hefker hi ahi chu, Hefker a nakoi ding ahi chu. Hiche Hefker a nakoi malcha ho chu, injo le ngai sei uva, neh phal ahi tiu ahi chu, sapikhin dan in ahop lou ahi chu, naneh thei chu. Neh thei in lang hijongle chun, Hefker a nakoi ahi ta ahi a chu, ipi ham ti ahile, Truma le Masrot ngailou ahi chu, apu neilou hi ahi ta chu. Ahinla, window pam a natu. Ahi chu ipi jeh ham tile, Dinei Shvit pan ahop tha talou, window pam a natu chu leiset toh direct a contact chi lou hi a. Ahiloule, bucket ham khat, baltin ham khat na natu a, anoi a plastic nakoi a, achung khu nasem ho chu. Hitobang dinmun a ding ho chu, Hefker ahi talou a chu, Truma le Masrot pa sekhen ngai chu. Hia chu Truma le Masrot pa tobang dinmun ho chu nasekhen ding teng a nahile. Example khat na malcha pom natu ta chu, na malcha pom tu chu anoi a tile nadah ma, achunga a bucket pa nakoi a, achung khu nasem kha nahile. Chuchun Hefker koi ngailou ahi chu. Truma le Masrot pa chu nasekhen ding ahi ta chu. Hefker ahi talou, anei um ahi ta a chu, Truma le Masrot nasekhen ding ahi chu. Truma le Masrot nasekhen ding dan pa chu iti nasekhen ding ham tile, Chachamim ho kinelna um a, khankhat khat in Shmita kum a soma khat kisep khan chu, Maser Oni migenthei ho ading ahi ti chu. Khankhat khat in Levi ho ading Maser Sheni ahi ti chu. Halakha le Maser a chu ihet ding u chu kinelna um ta a chu condition nasem ding, anosak pa nasem lhah ma, Siddur a um soh kei a, anosak nasem lhah masanga nasei ding chu. Tukum Shmita kum ahi jeh a chu nasei ding chu ipi ham tile, Maser Oni ahi a hile Maser Oni in chi hen lang, Maser Sheni ding dinmun a ahi, Maser Oni ngai hile Maser Oni hi hen lang, Maser Sheni ngai hile Maser Sheni hi hen nati ding, ajo teng anosak pa nasem lhah ding, ta chu Truma le Masrot pa nasekhen ding ahi chu. Hia chu achainan seileu hen, tua isei jouse u chu Pathen lungset jal a eiho, eimite thiltu jouse toh kisai ta. Aboi ding chu kamu hi a. Sela thil khat thil um ahile, phone hin bol a doh thei hin tin ahinla kasei nompi pen chu ipi ham tile, sapikhin dan pa chu Rosh Hashanah ma a kitudoh ho jouse, ana kehdoh ho, anche ho chu Rosh Hashanah jouvin lou jongle chun sapikhin dan in ahop lou naneh thei ahinla, najoh thei lou ding ahi chu. Chubanga chu malcha jong ahi chu. Malcha chu injo isei banga Rav Shanatayim kum ni ga, kum thum ga ahi jeh a chu. Tukum lou chai in lang akum kitna khun hung ga doh jongle Isur sapikhin in ahop tha lou naneh thei ahinla, najoh thei lou ding ahi chu. Ahinla, Hefker a nakoi ding le nakoi doh lou ding dinmun a um ho chu hile, itobang dinmun ham tile, bucket na natu a, bucket noiya tile ham, plastic ham, leiset toh direct kicontact louna dinga plastic ham, tile ham nadah ma, chunga bucket nakoi, achung khu nasem ho chu healthcare nakoidoh lou ding, koima chan chu ho chu alah ding phalna aneilou ahi chu. Anei um ahi, achu chu trauma le master Sekhan ngai chu. Chan chu intin Pathen in vang eiboh uvin tin tukum Shmitat pa hiding dol a ijui theina Pathen vang eiboh hen lang. Hamphatna le damtheina nei uva gamthenga ipun be uva Manipur le Mizoram a um ho atam thei pen a hung lhun vah na thei dingin Pathen in vang eiboh tahen, chan chu tante.